Kalau nami bae majo godang mula-mula. Boleh ate madiho amang pededami nunga di batu baho di ba di hami godang mula-mula. Asong asa marsoba hami tua mata raja nang inat tasuripada atong bait di habi godang soba. Tema di ho pad dinaminu ngadi patu baho di hami godang soba atong di dok situ tua marbona songodu dan marujung songot tali atong bayamba di jodi hami bayamba di hami amang pad dinami godang liat asa dia panggabi liat perhorasan tulupan di amat taraja nang enak tasuri pada atong bay godang liat mari hopat dinami soni mari hita na marhamarangki di nang magaliat kita saya gia matong di pudi ni ulanon
liya mabanggabian liya parhorasan dihita sa luhu na pinoparnia putta di sialani ni omma hita saridang sarundung sanelang sa daupong asa si toro di dakara si toro di datingna di burbusedo ng bulung na asa toro pahana songon-songoni ng bulung na terlumobi ma nang dihamu akaburu nami di sialani amang buru asa hupajulu hami jo tortor nami hamu man no mabinta na hamu asa sekaligus si tamat jalo hasahatan di godangan non songoni ma dihita na maramarangi neoma siup-siupta neoma palastor rohani anak kota do parumeta songoni batendi na surasa atong songoni ma di hamubo na hasuhutan di sadari rohatta di nama muka ulaunon di bagasa sadarion atong tamado honotta moliate tua matta debatan nang tusahalan yo putta di siala na patupahon ulaw kita di sadari rohatta na patupahon ulaw non atong di siala ni imolotung nabuhapen non nabuhi terpatupahami na marhamarangi di hamubo na hasuhutan las marohatta di sialani amang panggual pergoci asa si torok ni dakana si torok ni ratingna torok musedo nang bulungna asa anggiat tanok kujolos saun mara anak barboru mar pinopar anak namion do parumain namion di sialani amang padde nami bae josiut temanisi asa hupasahat tami silas ni rohanami huhu mahami maniupi bona hasuhutan bae siut temanisi mabalas duit na suruhan Olo, tolo sadahata menok kita temang bro sahak mariha mufartikianon dihita buru ibebere ni sitangkagon romahita asa tasobai aka tulangta terlubima hita ibebere rohita kusop mahita buru ni sitangkagon sudena parmusik nami perhitian ni tulang nami sitangkangon nama natapa bilang-bilang di hami ima dopung nami mulak tuak katulangon alani permusik nami asa marsopahami nian dijolo ni rajai baima di hami kutang soba uhud pasahat si hamuliaton nami
menyampaikan ini kepada anak kami Muhaya. Inilah simbol dan ciri khas persaudaraan orang Batak itu. Maka dengan itu kami mohon kepada anak kami, kalau adik kami perempuan pasti sudah tahu, kepada anak kami, semoga ke depannya dimanapun kita tinggal, kalau ada nantinya marga Sitanggang itu, agar selalu menyapa dan bersaudara dan selalu rangkul. Itulah pesan kami dari para orang tuamu semua. Semoga yang kami berikan kepada anak kami, walaupun itu sedikit, semoga Tuhan memberkati dan bisa digunakan kemana tujuannya. Walaupun begitu, penyampaikan kata tutur kami mohon dimaklumi dan sampaikan nanti kepada orang tua kita di sana bahwa kita sudah berkumpul dengan budaya Batak. Itulah pesan kami kepada adik kami. Kalau ada pesan dari Amang Burumu, kita berikan waktu. Oke, songoni men nak sisada hatama. Amang padenami dinaung sikop pami marsiulupan dina marhabarangi atong tinahumol na tiyo binatu panuhatan bayam madihami godang si tiyo las padumu matu godang kasahatan. Sokonima hujau hamima harorwan ni hula-hula nami sidabutar. Roma hamura janami hubo guni alaman nami asa utamu hami. Dinaung rojo-jo ni Boruta Sitanggang. Dihita peparnya pungta si Putar Raja asa Roma itatuson. Hita si Barboru. Hita suhut Sitanggangon asa marbaris si tadison. Utamu hami si matuan nami tulang nami daupung nami. Ala kebetulan mangulahi anakan nami on hudopung nami sidabutar. Di sialani amang pada nami baik do na lehe na iba. Asa upa sa hatami upa tape hami na sidahu ala mabulak. Baik na lehe na.
di ma di hambu si badua nami tulang nami da opung nami. Yadang sakok pulung yang kau sakok jadi balia. Dan sudah tuhum raja nami yang kau si bayron ni marakasi tangga kono sosadia. Di sialani raja nami tong do si upon nami rajai. Gabe. Oh lo. Jadi marsiatura may ta. Songonom ma. Akaina bui may sabulaon tu arah tu somma de. Olo. Marsiatura may ta. Ala Roma burutan alaw manobahita. Sianom ma. Markacang may ta. Songoni ma. Oke. Padde nama lo. Neng roha mi marsoba tu rajai si batuan nami da opung nami nang tulang nami si da butar. Mulai si anda jolo dia jolo poparan di sida butar odo hami marga si tangang nadong di luat sida dahion. Di sialan yang paten nama lo. Asa huele kami kusi upami. Osang ni dopung nami sadarion gabe si batuan nami. Di sialan yang bajo nalehe na jobain pangoba ni alugo bulu ni jobajo. Olo.
sobba muna tu kami songon hatani si jolo-jolo tubuh matutu dihutur dakadakai na maka dek hebeng-hebeng diro sobba muna tu kami hula-hula muna salumuna dohot tulang nami huhut mardongak kepeng mau lihat ma amang beru ay nunga dinggak kami marbunga-bunga kajari nami di wek kamuna sialani do amang beru ala nang rotu tu sobba muna dang humroh nami dang nalau paholau nami hamuna tongdo wenon na paholau nami jalan memem nami song-songon do di akka hamuna tulang nami terlumobi hula-hula nami saluhu na siaponan nyari boha tulang sisa dator mahita sisa dahata mahita songon nama moholi do namar meme ima berta oke gabe jala horas jinaroha siapa nama perjolo? Oh, lo raja nami. Jadi Pita mah tulang. amang par musik nami. Hujolo mah pengantin doa tamang baru nami. Oh lo, ay ngobat calot terus itu kami. Oh lo, ay dia nakin. Oke. Dina romahan nami, mamaholi hela nami doho baru nami. Asabay mah musik na.
songoni mak mang boruh tung na songoni penabuhi pasat tami songo pahol nami songon hata jolo-jolo tubuh masih ganta sigat dua naura ni podon nasada pe na dua sai nasada pe gawe dua na dua me gawe 1036 songoni mana bui pasat tami tu amu na amang boruh nami boha dia amu tulang nami adong dope gawe jala horas sisada hata pe na Mauliate madihamu saluhur na rombongan ni hula-hula nami opung nami tulang nami nang simatwa nami dinarohamu raja nami mamohoni simat jujung nami lasroha nami di batu pahamu musir raja nami songon napalas roha nami dohot napalas roha di parumain nami anggia maraja nami martinagi marbinegi amatta debata itu lo bisa duhuk nakapagi dotta atong raja nami dohonon nami ma songon di situ tua asa ibaem ma jalian pajemuran di baho horas mahamu tulong nami dopung nami na mangalian suang-suangoni mahami pamuramu markasi tangang nama jalo hemat tuh atong raja nami hasahatan daima gawe pargotci nami asa hubang gabe hokami parsaulian na naik si tolopon dia mata debata didok si tua-tua tinahu bollatio binatu panuhatan bae madihami gudang si tio-tio las padu matu gudang kesehatan kami matulang nami parjolo bonaneri nami si debutar bona tulang nami si debang tulang nami si debang pargom-gom si payung si tirip si aloho dohot tula-hula pangulian nami si debang si payung Dinang morna tampak di tulang nami sa luhut da karakrombongan asa Roma kami marabana pada sida bain na lehet nai
katulang dohot nat tulang songon yak kapariban nami na boy terpatu pahami asa dohonon nami matutu songon hatane situ tua titim batinopa hotang pangarahu na tung songoni penaboy terpatu pahami akka raja nami saya tadi batama manggoki di hita pasu-pasuna sidok bauti mahami raja nami hupasat tami partikenot kamu do naing mamaholi akka boro nami do akka ibebere nami salukna tak songoni man naro nami di basatikyo ba mulate ma nauli raja nami pita datulangi ma godang na dihamu amang permusik songonari naing mamaholi akka boro nami mahami salukna ba mazolo godang nahok tu ulaw sitikyon ba kamu ma bain lagu si malumuni bain dinang wasilolo kami songono kung nauli bay majo dihami dok situ tua tinahumol natio binatu panuatan bay matu dihami situ tioras pada humatu wasahatan